วัดเทพประ Kolong mi pikren sarong hakirin san paid ba Pikin no baka pepe katip tang banter bad kinto Inrei to pet shisha ya kisnem ki bala let no Ki bala bamsak Ki bala penjot Pikin no ya ki bayeng ban pin saya kajing shisha Ato pilaklet ya ki pop yung ki way ki party ki balarim shisha Embay ba shuken no Henry kane kadey kajing shisha Kabay pepe kawamban kirsew ya karibat kajait benriu balal hop Kumno pila ban penrem ya ki bayeng na benta kahop liya ya ki khmat kolong mi wat ngop hakirong pong bato kasur jong upait bukam la syuh bangam hapo Kiway ki party kilakular Daki pisabat kimar Hinray ka pe kayang halor Kanong ringban pinim ya karilajong Hipir siyang ban pinbi Dutile jubajili Hinray upait bau laking dit Imla syuban pintamene pinbi Lada kajing shisha katang Pihap pandyang yaka Imban kinsyot ya kibriu baning persaya la kajong kakinun basisya Tis nungle bandiang baki kams niu kilapar pertei Ti kwah bandaling liarya kibalale be ay niu duk pusok Hinray kasuru pait bakan sawakileng kirilum Namar kalaway kikun kiksiw kasyong hakibanut banyeng pirsyaya kabas niya Hindi ba sukin no Hindi kane kaday kajing shisha Kabay pepe kawamban kirsiw yakaribat kajait benriu balalhap No pilaban penrem yaki bayeng na benta kahop liya yaki kmat kolong mi wat mo hakirong ku bato kasurjong upay bokam la syubban ngam hapo Snapmha kolong kmi Dhuperkhat halarim pe Kalawe jong karikadon kamyaki non gyalam baslu Vepape kayeng nabentaban penkwidya kasen syar kadar Wat pendem ya kajing shisha Dakikintien kiba ng tangban penpra